Noj qab nyob zoo txog peb tsoom mloog cov hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv muaj caij nyoog rov qab los ntsib peb sawv daws tham pem kev lom zem ua si nyob rau saum huab cua saum no. Cia siab hais tias nej ib tsoom mloog yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, yuav nyob nyab xeeb tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi. Es hnub no peb rov qab los mus sib cog tham pem kev lom zem laug hnub laug hmo nyob rau saum huab cua saum no, kom hnub hmo tsis txhob ntev ntev. Nyob li peb tej laus tej niam tej txiv, ces laus zuj zus, kuj mob ib ce zuj zus, pw los kuj pw tsis tsaug zog, hnub los ntev, hmo los ntev. Es yog muaj tej dab neeg tej kev tham pem, peb mloog laug lub caij lub nyoog ces zoo li hnub hmo los ho luv me ntsis. Los yog peb tej kev tsav tsheb mus rau tej kev deb deb los kuj ho ua kom peb tsis txhob tsaug tsaug zog, es kom peb ncua kev ho luv thiab xwb. Es ua tsaug rau nej ib tsoom mloog, nej cov tseem nyiam kuv tham pem, es nej tseem tig lub sij hawm muaj nuj nqis rov qab los koom rau kuv. Hnub no kuv yuav los mus tham ib zaj, nws tsis yog dab neeg, nws tsis yog neej neeg, tab sis kuv yuav los mus tham ib sob lus muaj lub ntsiab lus hais tias puas tsim nyog peb yuav hloov peb Hmoob tej kab li kev cai xws li kab ke pam tuag lub sij hawm peb tuaj nyob rau lub teb chaws vam meej no lawm. Es yog li no, feem coob nej cov tsis tau tau paub txog fab no los kuv xav kom nej tig rov qab los mloog. Cov hluas yog cov tsis paub, cov laus yog cov paub. Es peb tuaj nyob rau lub teb chaws vam meej no lawm ces cov laus tseem yuav coj cov laus lub hlwb qub coj los mus siv. Cov hluas ho xam pom lub neej tshiab, cov hluas yuav muab lub hlwb tshiab coj los mus siv. Es ob qho no yog ob qho los mus sib cov nyom. Es yog no kuv yuav los mus tham pem, txawm kuv tham tau zoo li cas los qhov no yog lub tswv yim ntawm kuv xwb, tsis yog leej twg muab lub tswv yim rau kuv tham, los sis tsis yog kuv yuav hais tias kom ib leej ib tug twg yuav los mus siv lub tswv yim no no na. Es kuv tsuas yog muab lub tswv yim no coj los mus share pov rau saum YouTube saum no xwb, es kom ua ib qho chaw xav rau peb sawv daws thiab xwb. Kuj tsis yog tias kuv ho yuav ntxub ntxaug ib leej ib tug twg, los sis kuv ho yuav los mus toob tib ib leej ib tug twg. Tab sis kuv xam pom hais tias lub neej tshiab nim no peb tuaj nyob rau lub teb chaws vam meej lawm, peb yuav tau hloov tej yam tsis tsim nyog ua, yam tsim nyog ua, tsim nyog khaws ua keeb kwm rau peb Hmoob txoj kab li kev cai los peb yuav tau khaws. Tab sis tej qhov peb ho muab ua dhau kev dhau cai lawm los kuv xav kom peb tig los mus xav thiab es peb ho muab hloov thiab no na. Es yog no ua tsaug rau nej tsoom mloog uas nej los mus koom mloog, es thov caw nej sawv daws los mloog kom tag kuv cov sob lus qhov no. Leej twg ho muaj comment dab tsi, muaj tswv yim dab tsi los nej ho tawm lub tswv yim tuaj rau peb sawv daws xav thiab. Nyob li raws li kuv tus kheej no kuv xam pom xwb, peb tuaj nyob rau teb chaws Amelikas no, puag thaum peb Hmoob pib tuaj rau lub teb chaws Amelikas no, luag lwm haiv neeg luag tsis tso txoj kev kab li kev cai kab ke pam tuag no ywj siab rau peb Hmoob sawv daws. Zoo li peb kuj ua tham mab das kom dab tas qhua ntxhee li Hmoob hais thiab xwb. Tom qab no thaum Hmoob sib sau los mus nyob tau coob coob ua ke, Hmoob ua dab tsi, Hmoob ua ywj Hmoob siab. Tej qhov ua tsis haum Hmoob siab los Hmoob muaj cai mus nrog luag lwm haiv neeg sib tawm tsam, es kom luag tso kev ywj pheej rau Hmoob. Ces thaum luag muab kev ywj pheej rau Hmoob me ntsis ces Hmoob ho muab ua dhau kev dhau cai dhau lawm. Kuv yuav los mus tham ib qho piv txwv hais tias, nyob li peb muaj ib tug noj tsis qab nyob tsis zoo tau tso lub ntiaj teb no tseg lawm. Thaum ub peb mus siv Meskas cov tsev pam tuag coj los mus ua kab li kev cai, lawv tshoj nyiaj los yog lawv tsub tus nqi xauj lub tsev rau peb raws li ib xuab moos no yog pes tsawg dollar xwb. Mas yog li no, Peb muab xyuas tias, o, yog koj siv ntau xuab moos ces koj poob nyiaj ntau, koj siv xuab moos tsawg ces koj poob nyiaj tsawg xwb. Ces yog li no feem ntau mas peb qhib 8 moos sawv ntxov mus txog 9 moos 10 moos tsaus ntuj xwb ces peb kaw lawm. Mas yog cov muaj hais xim no ces hmo xuv thaib yuav hais xim peb thiaj qhib ib hmos kaj ntug xwb, es kom peb txhob poob nyiaj ntau ntau. Tom qab no ib tug ua 10 tus ua, peb cia li muab hloov hais tias koj qhib li ntawd los yeej poob nyiaj li ntawd. Koj tseem coj cov neeg ntawd mus tom koj vaj koj tsev, thaum koj kaw lawm los koj tseem coj cov neeg no mus tom yus vaj yus tsev, tseem yuav mus phov zaub mov noj, tseem yuav mus nrhiav chaw rau lawv pw thiab. Ces yog li no xum qhib 24 xuab moos nyob rau tim lub chaw tid, tus ho yuav pw qhov twg los nws pw nws, tus ho tsis pw nws yuav zaum yuav pheeb ntawm tej rooj tog li cas los nws pheeb nws xwb no ces peb cia li muab pauv los mus li no ces ib tug ua ces 10 tus ua ces cia li ua tas phab tas pheev ces nim no peb Hmoob cov ntees nyob rau teb chaws Amelikas no ces peb qhib hnub vas xuv no txog ntua rau hnub vas cas tav su ntawd, 24 xuab moos yeej tsis muaj kaw li na. Ces yog li no cov nyiaj peb thiaj poob ntau heev heev. Tom qab no thaum lawv pom hais tias Hmoob qhib li no lawm, es Hmoob ua ywj siab li no lawm no ces muaj tej lub lawv kuj tsis yuav nyiaj xuab moos lawm, lawv cia li muab kiag tus nqi tais tua tias yog nej qhib hnub vas xuv los yog hnub Friday no txog ntua hnub Monday npaum no moo ces cov nyiaj ces yog raug npaum li no no nkaus xwb. Muaj tej lub nws yeej tseem yuav nyiaj xuab moos thiab, tiam sis nws nce nws cov nyiaj xuab moos no mus kim kim lawm. Ces koj qhib hnub Friday mus txog rau hnub Monday tav su ntawd no ces koj yeej poob txog 20 tawm phav, yog lub nqi tsev thiab lub nqi hleb nkaus lawm xwb na. Tseem tshuav kam noj kev haus tej tsiaj tej txhu yuav coj los mus tua rau lub ntees ntawd. Tib si ces koj muab xam los mus ces poob txog peb plaub caug phav. Qhov no yog xab maim thaum ub thaum nyiaj tseem muaj nqis nkaus xwb na. Ho yog muab piv los mus rau hnub no kiag xyoo 2024 no xwb, cov nyiaj no poob nqi nyiaj fawb lawm, khoom noj khoom haus kim, tsiaj txhu los mus kim. Yog koj qhib hnub Friday txog hnub Monday, los yog qhib hnub Saturday txog rau hnub Monday, lub ntees peb hu hais tias yog me nyuam tub qaib xwb, tsis poob kiag yog 30 phav mus rau 40 phav na. Ho yog lub ntees loj yog ib tug zoo neeg, ib tug laus neeg, los yog ib tug coj noj coj ua, tsis poob kiag yog 65 phav mus rau 100 phav. Mas tej no yog tej kuv xam pom hais tias peb Hmoob ua lub neej rov qab lawm, es peb yuav tau hloov li luag lwm haiv neeg. Piv txwv li cov Amelikas no, luag cov pas thas nas thib npau dis los yog luag cov president no tuag kiag luag twb tsis ua loj npaum Hmoob ua no. Luag tsuas qhib npaum li no xuab moos rau pej xeem zej zog tuaj saib thiab xwb. Luag yeej coj mus rau ub rau no rau sawv daws kom pej xeem pom los mas, tiam sis qhov kab li kev cai kom luag muab ua loj npaum peb Hmoob ua, luag yeej tsis ua. Txog ntawm tsiaj txhu niaj hnub nim no peb Hmoob ua ces peb ua sib tw thiab xwb. Peb ua kom zej zog qhuas, ua yuav ntsej yuav muag rau cov ciaj xwb, peb tsis yog ua rau tus tua. Tsiaj txhu mas peb muab tua ib lub ntees no yog ib tug laus neeg tau qaij qau los mus ces peb yeej tua txog 15 16 tus nyuj, los yog tseem yog 20 tawm tus nyuj. Lub caij tam sim no li kuv tham 2024 no xwb, nyob rau lwm lub zos kuv tsis paub, tab sis nyob rau cov zos loj, zos loj uas peb muaj peb cov Hmoob nyob coob coob, tus nyuj koj zoo siv coj los mus rau hauv ntees uas Hmoob hais tias zoo coj los mus cob tswg no, tus nqi qis kawg nkaus yog 1800 rov saud. Es koj tua txog 10 tus nyuj no ces koj twb poob txog 20 tawm phav lawm. Qhov no mas yog tus tsiaj nkaus xwb na, tseem tshuav tej nyuag xyab nyuag ntawv, Tseem tshuav tej nyuag koj tiam thawj lwm tub ncig, tiam txiv coj xais tej no, tshuav kam noj kev haus, yuav zaub mov noj, yuav nqaij yuav txuj lom dos zaub txhwb. Muaj tej lub ntees ces qas txiv hmab txiv ntoo, khoom txom ncauj, qhaub noom qhaub cij cov no mas luam taw lawm, noj 24 xuab moos tsis paub tas. Qhaub piaj qhaub pub nab vam cov no ces luam taw lawm, yeej 24 xuab moos. Yog koj muab xam cov no los mus ces lub ntees tsis poob kiag 60 phav rau 70 phav thiaj ua dhau ib lub ntees na. Mas yog cov tsis paub tsis tau pom dua, luag zej zog noj tsis qab nyob tsis zoo los yeej tsis nrog luag xauj li, ces nws yeej tsis paub hais tias qhov cost ntawm ib lub funeral service no nws yuav cost npaum li cas. Hnub txog nws kiag ces nws yeej tsis paub tias yuav ua li cas li. Thaum no luag tias nyiaj ces yuav raug npaum ub npaum no lawm, nws tias ua cas yuav mus raug ntau tag npaum, tsam yog nej yog kwv yog tij nej kaus kuv nyiaj xwb pob los li cas no xwb. Mas muab xav los mus hais tias yog me tub me nyuam ua lub neej xws luag los yog npaj tau es yuav tau me ntsis pab kas phais los yog life insurance rau tej laus, ces txawm koj ua loj los koj poob nyiaj tsis ntau, txog hnub ntawd insurance yuav them cov nyiaj ntawd rov qab tuaj. Ho yog cov tias niam txiv yeej muaj hnub nyoog lawm, me tub me nyuam yeej tseem me, tsis muaj dej muaj num zoo ua, npaj tsis tau pab kas phais los yog life insurance rau tej niam tej txiv, hnub ntawd ces muab niam thiab txiv coj los mus tha tag ces tub nyab ces muaj teeb meem, tub nyab ces sib nrauj. Mas yog li no kuv thiaj xav hais tias tsim nyog peb muab pauv peb txhob ua lub neej rov qab lawm. Peb yuav hlub tej laus, yuav hlub tej niam tej txiv, peb hlub thaum ua neej nyob. Es hnub twg nws noj tsis qab nyob tsis zoo, nws ib pas nqus tsis tuaj li Hmoob hais lawm, hnub ntawd ces peb ua tsuag tsuag luv luv kom tag kev cai xwb. Nyob li cov mus Vajtswv los tsis tsim nyog hais tias peb yuav qhib ib hnub ib hmos thiab ib tav su es peb mam coj mus. Cov Vajtswv no yeej tsis muaj lais kas dab tsi ua ntau, qhib 4 xuab moos xwb na, 8 moo sawv ntxov qhib, 12 moos ces mus xwb. Es kom koj pab ya tau cov nyiaj yuav coj los mus siv txog peb plaub caug phav no. Ho nyob li cov coj qub kev cai los qhib kiag hnub no ces tag kis mus sam sab nkaus xwb. Es kom koj qhov kam noj kev haus no los koj tsuas noj pluas su hnub koj qhib ntawd ces koj tsuas noj pluas hmo, hmo ntawd xwb. Es kom txhob poob nyiaj ntau ntau los mus rau qhov no. Tsiaj txhu los yog cov tseem coj qub kev cai, tsuas tua kiag ob tug tseem ceeb, piv txwv li hais tias txiv cuab tsav tus thiab muam phauj los yog txiv dab laug tus no xwb. Dua li ntawd tua ib ob tug coj los mus ua zaub xwb, tub ki thiaj tsis poob nyiaj ntau. Tab sis nim no peb Hmoob ua ces peb ua sib tw xwb. Koj ua kom teb chaws qhuas koj, txog kuv ces kuv ua kom teb chaws qhuas kuv xwb. Ces yog no peb muab ua neej rov qab lawm. Ib tug laus nws noj tsis qab nyob tsis zoo, peb poob txog xya yim caum phav. Yog peb muab qhov xya yim caum phav no coj mus yuav ib lub tsev ces tau ib lub tsev nyob lawm na. Peb muab coj mus yuav tsheb tau ib lub tsheb tshiab tshiab xya yim caum phav lawm. Tab sis vim li cas peb thiaj li muab qhov nyiaj no coj los mus pov tseg, yam tsis muaj hej phum, yam tsis muaj reason li Meskas hais ntawd. Mas yog li no, tsim nyog hais tias peb yuav tau muab pauv peb tej kab li kev cai no, peb muab txo. Thaum ub tej niam tej txiv nyob rau yav ntuj qub qab yuav saib caij yuav saib nyoog. Muaj tej tug mas pam xya hnub mus txog rau cuaj hnub, pam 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 tus neeg ntawd mas lwj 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 kua lwj mas nrog puv plag tsev mas mus thov tshauv ncig zej ncig zos coj los mus nphoo rau pem qhov cov kua lwj nrog pem mas zej zog tshauv twb tsis muaj txaus los mus rau yus nphoo, ces ho mus khawb av coj los mus tso rau pem los mas no, es kom cov kua lwj no poob los mus ntxaum rau cov av xwb es txhob ntws puv plag tsev txhob tsw lwj. Pam pam lwj tag tus neeg ntawd saum tag tus neeg cia li qhuav lawm los twb tsis tau txog caij coj mus faus. Los Hmoob yeej tsis vam meej. Nim no peb tuaj nyob rau lub teb chaws vam meej, ib qho los nyiaj, ob qho los mus nyiaj. Peb ua loj npaum li cas los Hmoob yeej tsis muaj qhov vam meej. Hmoob lub neej mas Hmoob npav hais tias kom ciaj huab tais thiab ciaj nom ciaj tswv nkaus xwb. Tab sis qhov no yog Hmoob ua tau pes tsawg phav xyoo los mus lawm. Thaum Yawm Saub los yog Vajtswv tsim tau tus Hmoob no muab tias tus no hu ua tus npoj Hmoob no lawm, xyov yog pes tsawg phav xyoo los peb tsis muaj leej twg paub. Hmoob twb tsis tau txais txoj kev vam meej ib qho, Hmoob yeej tsis vam meej ib qho, vim Hmoob qhov kab li kev cai no yog ib qho Hmoob muab thwm ua qhov loj dhau lawm. Nyob li luag lwm haiv neeg, tuag luag muab coj mus hlais pov pub noog noj nyob nram ntug hiav txwv xwb. Luag tseem ciaj nom ciaj tswv ciaj huab tais, luag tseem muaj teb muaj chaw, muaj lub teb chaws nyob, yog luag lub teb chaws. Hmoob mas ua zoo npaum li cas los foom koob foom hmoov txiv coj xais mas yuav npav kom Hmoob ciaj nom ciaj tswv ciaj huab tais xwb, tab sis Hmoob yeej tsis muaj ib tug ciaj nom ciaj tswv ciaj tau huab tais li. Hmoob ciaj huab tais ces yog cov huab tais niaj hnub nim no peb tau Hmoob ib txwm hais tias koj mas tau zoo tshaj tus huab tais lawm no ces cov no mas Hmoob tau huab tais coob heev na. Tab sis kom yog Hmoob tau ib tug huab tais los tias muaj ib lub teb chaws yog teb chaws Hmoob es Hmoob los mus kav, no, Hmoob tsis muaj cov no ib sim neej. Hmoob yeej muaj cov huab tais uas tam sim no 12 moos mas tseem kauv pam pw tsis tau sawv na, cov no mas Hmoob tau coob heev lawm, peb tuaj nyob rau lub teb chaws vam meej no na. Ces Hmoob txoj kev foom kom Hmoob ciaj nom ciaj tswv ciaj huab tais ces yeej tau coob heev lawm. 2 moos 3 moos twb tsis tau sawv na. Ces muaj ib txhia huab tais no mas nruab hnub mas nws kauv pam mas qi muag nti cuag tuag na, mas hmo ntuj mas koj twb pw tsaug ib tsig zog mas nws mam sawv mus xawb ub xawb no noj xwb. Ces nws cov no mas Hmoob tau coob heev lawm. Mas yog no Hmoob txoj kab li kev cai kab ke pam tuag no tsim nyog Hmoob yuav los mus txhim kho. Kuv xav tias kom dhau cov laus lawm cov hluas yuav tau los mus txhim kho. Nyob li niaj hnub nim no raws li kuv xam pom, muaj tej cuab kwv tij los tej pab pawg kwv tij, yog tsis muaj cov laus taws lawv no ces lawv hloov qhov me ntsis lawm. Lawv pauv qhov me ntsis, pauv qhov yam. Tab sis pab kwv tij twg pab pawg twg tseem muaj txog ib ob tug laus los peb plaub tug laus, cov no yeej tseem tsis tau pauv li. Cov hluas hais thaum twg ces cov laus nrov thawv cov laus tias nej tsis paub dab tsi, peb Hmoob poj ua tseg yawm ua cia yeej ua li no. No xwb ces ua ua ib chim cov hluas yuav khiav cov hluas, cov laus yuav khiav cov laus. Tiam sis yog pab pawg twg zoo li cov laus no dua toj tag lawm tshuav cov hluas, xuab pes tsawg los tshuav cov li 60 tawm xyoo rov qab los xwb no ces cov no hloov qhov me ntsis, pauv qee yam, ua tej qhov kom simple me ntsis, ua tej qhov kom pab yav tau nyiaj me ntsis lawm. Mas yog no tsim nyog peb sawv daws yuav tau muab pauv. Theej thib li koj ua ib lub service no koj yuav poob txog xya yim caum phav rau 100 phav, pov tseg yam dawb dawb do do yam tsis muaj heej muaj phum. Koj tuaj khwv tau 20 30 xyoo no koj nyuam qhuav khwv tau qhov ntawd xwb na, muaj ib co na. Cov tsis txawj khwv kiag tuaj tau peb plaub caug xyoo no twb khwv tsis tau 20 tawm phav nyob hauv lub tsev na. Es txog hnub lub cawv xeeb cawv lav ntawd koj mam mus luab ua nuj ua nqi coj los ua kom dhau, kom ntis koj ntsej muag. Dhau ntawd ces neb ob niam txiv rov qab khwv qhov ntawd, pes tsawg xyoo tom ntej no thiaj los them tas tej nuj nqi ntawd. Vim qhov peb tuaj nyob lub teb chaws no peb muaj txhua tsav txhua yam yog nuj nqi tag nrho. Tsis muaj ib qho dab tsi hais tias tsis yog nuj nqi peb yuav tau dawb tag nrho. Mas yog li no, meej tes hais tias peb yeej yuav tau pab kas phais, yuav tau life insurance los mus rau peb tej niam tej txiv lawm los thaum tej niam tej txiv dua toj es kom peb tau qhov nyiaj los qhov ntawd thiaj li yog qhov koob hmoov niam thiab txiv tso tseg rau peb. Es txhob yog qhov koob hmoov hais tias lawv tso koob hmoov rau peb tab sis koob hmoov mus dua tom luag tag lawm. Li niaj hnub nim no kuv pom cov koob hmoov peb tau Ces tsis muaj ib qho dab tsi li na, cov niam cov txiv dua toj peb mus xyom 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 hauv caug, ua hauv caug tshis tas los peb yeej tsis tau koob hmoov li. Tus tau koob hmoov yog leej twg? Tus tau koob hmoov yog tus ua lub tsev pas tuag. Tus tau koob hmoov yog tus muag nyuj muag twm rau koj. Tus tau koob hmoov yog tus ua tej paj xyoob paj ntoos paj hmab paj ntoos ntawd tuaj rau koj. Ib lub paj no yog 400 500 dollar. Koj yuav txog 15 16 rau 20 tawm lub paj tuaj eb hauv lub tsev mas paj nra paug. Koj poob txog 10 tawm phav dollar yog rau cov paj. Nyuj no ib tug 1800 mus rau 2500 li kuv hais. Koj tua txog 10 tawm tus nyuj koj poob txog 20 tawm phav rau 30 tawm phav. Tus tau koob hmoov ces yog tus muag cov nyuj, tus tau koob hmoov yog tus ua paj tuaj rau koj. Yus yog tub yog kiv ces nothing, tsis pom ib qho koob hmoov dab tsi, tau lo lus nkaus xwb. Mas yog no kuv thiaj xav tias kom peb pauv. Nyob li cov qub kev cai mas peb ua kom dab tas qhua ntxhee xwb. Koj qhib hnub no ces tag kis tav su xwb ces mus sam sab xwb ces yeej tiav lawm. Cov laus hlwb rwj mas lawv hais tias, yog ua sai npaum nej cov hluas hais mas hauj lwm tsis tiav ib sim neej. Vim li cas hauj lwm thiaj tsis tiav? Koj yog nai na, koj xaj tias kom hauj lwm tiav ces hauj lwm tiav xwb, muaj leej twg hais rau koj tias hauj lwm tsis tiav? Tej qeej, tej kev uas yuav coj los mus ua kab li kev cai no, koj hais tias kom ua luv ces ua luv, koj hais tias kom ua ntev ces cov ntawd ua ntev xwb. Koj hais tias kuv muaj npaum no xuab moos xwb kuv ua kom tiav ces tiav xwb. Koj hais tias kuv mam ua 72 xuab moos mam tiav no los 72 xuab moos thiaj tiav. Koj hais tias kuv ua 4 xuab moos xwb kom tiav no los yeej tiav. Nai yog yus, tswv yog yus, dab ruam los neej ntse, ces ua tiav nkaus xwb. Tiam sis yog muaj tsev twg muaj cov pub taub laus hlwb rwj li kuv hais ces cov hlwb rwj no los mus cam nrog cov hluas ces yeej cam tsis sib haum li. Cam ib chim ces cov laus yuav khiav mus tsev los yuav qaim tes qaim taw, nej cov hluas ntse dab hoob lawm ces nej ua nej na, nej yeej meem ua nej na no xwb. Ces ib chim ces kwv tij tseem sib ceg lauj, mas no ib tug hais ib tug tsis yuav lauj no. Tab sis peb cov hluas kuv xav tias yog yam pauv tau kom peb muab pauv, kom peb reduce tau qhov cost no ua ntsuas ntau dhau lawm. Es peb tej dag zog peb khwv khwv, tej nyiaj txiag peb mus khwv khwv, 9 xyoo 10 xyoo peb nyuam qhuav khwv tau me ntsis los kom cov ntawd yog nyob twj ywm yog koob hmoov tso tseg rau peb. Es txhob yog kov qhov koob hmoov no tseem muab nqa mus rau lwm tus yuav lawm na. Mas kuv qhov tham mas kuv tham li no. Dhau ntawd lawm, kuv ho tham tauj los mus rau ntawm qhov peb Hmoob cov kav xwm thiab cov txiv coj xais. Qhov no los kuv tsuas tham ntuj nrag lus rau peb sawv daws xav xwb. Tej zaum nej yuav hais tias, o, yog kuv khib kuv hais los qhov no yog nyob ntawm nej xav. Tab sis kuv hais qhov tias kom ncaj nruab nrab ntug. Qhov no mas kuv tsis yog hais rau peb cov txawj ua kav xwm thiab ua txiv coj xais na. Kuv hais rau tsev xyom cuab, hais tias leej twg yog xyom cuab, kuv xav kom nej hloov es txhob ua li niaj hnub nim no peb ua. Niaj hnub nim no ces muaj ib tug laus noj tsis qab nyob tsis zoo, ces tub ki yeej hais tias, o, peb mas nyiam tus Mister A, Mister B, npoj kaus npoj qhaum no nyob puag qab teb qaum teb no tuaj ua tus txiv coj xais. Peb tuaj nyob rau lub teb chaws vam meej, teb chaws Amelikas no, txiv coj xais lawv yuav tsawg kawg nkaus yog 1200 rau saud na tam sim no na. Kuv yuav tsis hais npe, tab sis feem coob cov ua txiv coj xais es muaj suab muaj npe muaj xwj xiam doo das, cov no ces 1200 up lawv thiaj kam tuaj ua. Ces xyom cuab hais tias, o, peb mas nyiam tus no tuaj ua txiv coj xais tuaj qhau lub xim rau peb niam peb txiv. Npaj no cov kav xwm ne, koj mus nrhiav peb tug los plaub tug kav xwm tuaj lim noj lim haus. Tus kav xwm no nws tuaj ua hauj lwm hnyav, hnub koj pib qhib ntawd txog ntua hnub mus sam sab. Nyob nws lub hnab ntawv koj nyuam qhuav tiam nws 200 dollar, Tab sis tus txiv coj xais no, koj mus ntiav ib tug phib xej tshab nraud nws tias nej hais xim hnub twg, yog hmo Sunday, Sunday nws mam tuaj txog. Nws tuaj mas hnav xam koos caub caub xwb, tuaj zaum qaim tes qaim taw xwb yeej tsis ua dab tsi li. Mas ib me chim txog caij ntawm lub rooj xim ntawd, nws mam li cia li los mus ob peb nyuag tuam plo qw ob peb nyuag suab xwb nws nqa hlo 1200 lawm. Qhov no nej xav tias puas fair los yog puas ncaj ncees rau luag tus kav xwm uas nej mus thov luag tuaj ua hauj lwm li noj li haus rau nej hnub Friday no txog ntua hnub Monday, es luag kub tes kub taw nej muab 200 rau luag xwb, es yawg tod tuaj khaws noj dawb xwb no ces ho tau 1200 na. Mas qhov no yog ib qho kuv hais tias muab los mus rau peb xav hais tias ua puas fair. Yog koj kom tus yawg no nyob dawb dawb es cia li tuaj mus khaws yuav 1200 pab yawg li noj li haus kub tes kub taw tom no hws si lawm no na, los koj ntim lub hnab ntawv 1200 rau lawv ces ok, kuv hais na. Tab sis koj twb tsis muab 1200 rau pab yawg ntawd ne, pab yawg ntawd ces kub tes kub taw lawm no npaum li cas lawm tau sawv mus hlob quav nyuj lawm, kub npaum li cas 100 tawm degree lawm tau mus hlob quav nyuj lawm. Luag los nthe noj nthe haus los mus hlais nqaij lawm los mus li txhua tsav txhua yam lub ntees mas khiav mas qab xib taws kub lug, hws mas si lawm twb tsis tau so li. Tab sis yog yim txawj xav mas nyuam qhuav muab 200 rau lub hnab ntawv xwb. 200 no tau ob thaam roj xwb na, tam sim no roj kis na. Tab sis muaj tej yim tsis paub qab hau dab tsi, los sis poob rau yim txom nyem, hauv lub hnab ntawv muab 20 dollars thiab 40 dollars xwb. Qhov no yog qhov kuv pom tau hais tias peb Hmoob muab ua ruam dhau lawm, ua tsis yog lawm. Yog txiv coj xais nyob dawb xwb, txiv coj xais nqa 1200 ces cov kav xwm tom no tsum ib leeg 1200 mas thiaj yog na. Cov tom no yog hais qhov ua hauj lwm lawv ua hauj lwm hnyav tshaj. Hmo hais xim ntawd, cov tom no yog cov los rub lub rooj los mus pab hais ib hmos yuav luag kaj ntug, txog thaum los mus foom kom kiag tus txiv coj xais mam li los mus pib qhov tod xwb. Yam heev los yog 4 xuab moos rau lawv ua xwb, tab sis nws cia li nqa 1200. Yog hais tias yuav muab 1200 rau nws, mas thaum twg txog caij rub lub rooj xwb no ces tus nqa 1200 no yuav tsum los pib ntawm lub rooj no thaum pib kom txog thaum xaus, thiaj tsim nyog nws nqa 1200 na. Ces pab yawg khwv khwv noj khwv haus tuaj li noj li haus no, puag hnub Friday no los mus txog hnub ntawd ces pais tsev xwb, so lawm xwb os. Tiam sis kuv pom tias txhua txhua lub ntees pab yawg li noj li haus uas kub tes kub taw no yeej tseem los rub lub rooj no txog ntua ib tag hmo dua. Cus kuam lawv tuam lub rooj tag mas lawv thiaj mam tau mus so. Los yog muaj ib txhia mas tus yawg txiv coj xais tseem tias nej nrog kuv nyob thiab, muaj tej toom mas nej yuav tau pab kuv thiab. Tab sis luag tau 200 xwb koj tau 1200. Qhov no mas kuv tsis hais txog ntawm tus txiv coj xais na, tsis hais txog ntawm cov kav xwm. Kuv hais tias tsev xyom cuab yog tsev ruam, ua tau tsis fair rau cov ntawd lawm. Yog nej thov kuv mus ua ib tug kav xwm li noj li haus xwb es kuv paub tias ib yawg npoj kaus npoj qhaum no yuav tuaj puag qab teb qaum teb tuaj siv 4 xuab moos xwb nqa 1200 ces kuv yeej tsis lees nej tus kav xwm ua li os, yog zoo li kuv tus no na. Tab sis cov siab zoo zoo mas luag tias cas pes lawm yus txawj lawm ces los pab lub teb lub chaw no luag lam xwb, tab sis luag tsis zoo hais ib lo lus li cas rau nej xwb na, es kom nej to taub li no na. Dhau ntawd lawm, nyob li ntawm tus txiv cuab tsav, tus txiv cuab tsav no los tsim nyog yog kom tsev neeg los mus ua xwb. Raws li niaj hnub no kuv pom base raws kuv qhov experience, hu tsuav yog tib xeem Hmoob ntawd xwb ntag. Koj thiab kuv yeej tsis yog ib tug dab qhuas li los yuav cia li kom kuv tuaj ua koj tus txiv cuab tsav li ntag, yuav cia li kom tus tod tuaj txiv cuab tsav li ntag. Qhov no kuv xav kom peb Hmoob rov qab los mus xyuas meej meej. Lub neej thaum ub tej laus ib txwm coj noj coj ua, luag tsis ua li ntawd. Tus txiv cuab tsav yuav tsum yog tsev neeg kiag ua thiaj li yog. Niaj hnub nim no tos nej nrhiav tsis laib txiv cuab tsav na, cia li ntes qus xwb na. Yog koj yog phaj no ces koj pab txiv cuab tsav. Nej puas paub tias vim li cas luag thiaj tsis kam ua nej tus txiv cuab tsav? Ib yog siv nyiaj siv txiaj xwb na, ob tuaj luag twb tsis yog koj tsev neeg na. Es kwv tij sib paub xwb, sib txoj sib law xwb, dab qhuas sib txawv, twb tsis koom pog koom yawg na, cia li lam kom luag los ua koj tus txiv cuab tsav. Leej twg puas xav los ua tus txiv cuab tsav na? Tam sim no ua txiv cuab tsav, koj yuav poob nyiaj poob txiaj qis kawg nkaus yog 500 dollar. Luag tshuav koj nqi los luag raug koj txim los koj yuav kom luag tuaj ua koj tus txiv cuab tsav, luag yuav poob txog plaub tsib puas na. Tsim nyog tus txiv cuab tsav no xyom cuab yog tus yuav tsum muab nyiaj rau txiv cuab tsav coj mus yuav tsiaj yuav txhu, yuav siv dab tsi los qhov nyiaj no tsim nyog yog xyom cuab yog tus muab mas luag thiaj xav tuaj ua tus txiv cuab tsav na. Qhov no yog qhov kuv xav kom peb sawv daws paub ib yam. Dhau ntawd lawm, hais txog kev hu qhua, piv txwv li hais tias tej niam tej txiv dua toj tas lawm na. Kuv muaj ib qho example hais tias nyob li tus dab laug tuag es yuav kom tus muam phauj tuaj qab tu, tab sis tus muam phauj no twb xub tuag ua ntej lawm na. Es tseem hais tias txawm nws ua ntej lawm los tshuav nws cov tub cov kiv, kom cov tub cov kiv tuaj sawv cev uas nws niam ntiag tug. Qhov no los nws tsis make sense lawm thiab. Kuv xav kom peb Hmoob paub, nws twb xuas nws kev, xuas nws toj nws taug, nws ua nws ntej paug yeeb ceeb teb lawm, ces tej no tau muab nyuj lawm. Los sis yog xav ua rau los mus hu cov kem zog sab nraud tuaj ua los tau tib yam. Es tsis txhob tias nyob puag Nplog teb thiab nyob puag Meskas teb no tseem tshuav tub ki, nyob puag sab tid noj tsis qab nyob tsis zoo teb chaws Meskas no los tseem hu xov tooj luj les mus hais tias tshuav tub ki nyob puag teb chaws Nplog tid kom tuaj mus sawv cev ua na. Es tus tid tseem tau vas ib co lus rov qab tuaj rau tus txheeb ze nyob puag teb chaws Meskas no hais tias lawv hu kuv puag tim Nplog teb no, yuav kom kuv tuaj ua li no li no rau tus no, es koj pab mus ua no na. Tej no los yog Hmoob lub tswv yim lam ua xwb, nws tsis make sense, nws tsis yog lub luag lawm. Mas kuv xav kom tej no yog tej peb muab xav tias peb yuav tau tsim nyog peb yuav tau muab paub. Piv txwv li hais tias yog ib tug noj tsis qab nyob tsis zoo puag lub teb chaws Nplog lawm, es cov txheeb cov ze yeej tsis muaj ib tug nyob tid li lawm. Cov txheeb ze dhau tuaj teb chaws Meskas no tag lawm, tseem yuav faj lus tuaj mus kom cov puag Meskas teb no rov qab mus ua qab tu nyob teb chaws Nplog tib si. Qhov no los yog qhov tsis make sense tib yam nkaus li kuv hais tas los ntawd na. Mas Hmoob cov kab li kev cai no kuv muab saib tias Hmoob ua lub neej rov qab lawm, Hmoob tsis yog tias ua neej kom vam meej rov lawm tom ntej yam hais tias koj txhais ruam no yuav txhais ruam lawm tom hauv ntej ho Hmoob txhais ruam thaub qab lawm na, mas Hmoob thiaj tsis vam meej. Txij thaum Hmoob tshwm sim los nyob lub ntiaj teb no xyov yog pes tsawg phav xyoo ua ntej Tswv Yexus yug lawm li kuv hais ntawd, Hmoob yeej tsis vam meej. Qhov tsim nyog pauv peb yuav tau pauv, qhov tsis tsim nyog pauv peb mam li yuav tau keep kom peb qhov kab li kev cai no tsis txhob ploj xwb. Ho tej qhov tsim nyog pauv, tsim nyog txo kom peb reduce tau peb qhov cost ntawd, kom peb reduce tau peb qhov teeb meem es tsis txhob los mus sib cov nyom ua li Hmoob hais cuag nyuj qua ntse zis nees tej no, tej yam no peb yuav tau muab pauv. Tsim nyog cov hluas tuaj loj hlob nyob lub teb chaws Amelikas no, lub qhov muag pom kev deb, lub qhov muag pom kev vam meej, yuav tau muab txhim kho, yuav tau muab coj los mus pauv kom haum raws li lub ntiaj teb no txoj kev coj noj coj ua, kom los mus balance ib kuam, es qhov twg los kom txhob poob nyiaj ntau ntau, qhov twg los kom niam txiv tau tso lub ntiaj teb no tseg los me tub me nyuam tsis txhob txom nyem, lawv thiaj tau koob tau hmoov los ntawm niam thiab txiv. Nyob li tej laus thaum ub mas tej txheeb tej ze mas tseem tuaj ntais, tsam no yog kuv tus muam tuag lawm, koj yog tub yog kiv mas koj yuav tsum nrhiav kom tau tsiaj tau txhu coj los mus tua, tsis tau mas muab koj cab rau nram tswv. Tej no yog Hmoob tej neej qub qub puag thaum ub Hmoob siv xwb, tus cai ntiaj teb no siv tsis tau tej yam zoo li no. Nyob li Hmoob tej lus, peb twb tuaj nyob rau teb chaws vam meej no lawm los tseem hais tias kuv yog muam phauj los kuv tsis yog txiv dab laug tej no. Es nej npaj puas tau yam no yam no rau nej niam thiab nej txiv? Yog npaj tsis tau los kuv twb tuaj qhov no ces ho hais kuv npaj rau. Tab sis thaum luag hais tias npaj tsis tau no koj tsis yog npaj rau lawv, koj xawb cai rau luag lawm, koj tseem nrhiav ib txoj cai los rau luag, qhov no puas yog thiab na Hmoob ua na? Hmoob lub tswv yim no ib lub tswv yim qias neeg tshaj plaws. Yog kuv tham li no ces yuav tsis haum rau nej cov laus. Nej cov laus yuav hais tias kuv mas tsis paub qab hau dab tsi, kuv mas tsis paub Hmoob kab li kev cai. Kuv paub kawg tab sis kuv xav muab txo, xav muab reduce. Yam uas twb tsis tseem ceeb, yam twb tsis tsim nyog siv peb yuav tau muab tshem tawm. Yam twg tsim nyog siv tias siv yam no Hmoob yuav vam meej peb yuav tau siv. Yam tias siv yeej tsis vam meej, ob peb puas xyoo ob peb phav xyoo los Hmoob yeej niaj hnub siv los Hmoob twb tsis vam meej, peb yuav tau muab pauv, peb yuav tau muab txo, es peb Hmoob thiaj li vam meej lawm yav tom ntej. Yog li no hnub no kuv zaj lus no kuv tsuas muab ib qho me me li no tham xwb, yog tham mas tseem tshuav ntau ntau tsav ntau yam yuav los mus tham. Kuv tham ib qho me me li no xwb, es tsim nyog peb muab txo, txhob ua ntev ntev, txhob qhib puag hnub Friday txog ntua puag hnub Monday. Koj mus nyob ib lub service no mas koj mus nyob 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 mas pob tw tiaj tas. Los tsev mas koj los mus pw tsheej ob peb as thiv twb tsis zoo dab ntub, mus tsis tau hauj lwm li na, cov ua hauj lwm hmo ntuj na. Ua hauj lwm hnub hnub los tsaug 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 zog, nws tseem yuav muaj teeb meem tom hauj lwm, machine tseem yuav tais tes lauj. Tsav tsheb mus hauj lwm los tsheb tseem yuav mus muaj teeb meem tom tej kev vim qhov yog yus tsaug zog. Mas yog no peb yuav tau xyuas tej qhov teeb meem zoo li no, es peb yuav tau txhob muab ua ntev ntev li no. Koj ua ntev mus li cas los nws yeej tsis sawv los na. Ua kom tas dab tag qhua ntxhee li Hmoob hais xwb, qhib hnub no ces tag kis mus sam sab xwb na. Tsuav tau zaj taw kev tau qeej tu siav, qeej tsa nees no xwb ces tag kis ces mus xwb, tsis cas pes hais tias koj yuav ua npaum ub npaum no. Nim no mas peb tuaj nyob teb chaws vam meej no tsis yog peb tuaj mus pam tuag, yog peb mus pam ciaj nkaus lawm xwb na. Ces yog no peb yuav tau hloov tej no. Es thov txim ntau, tej zaum kuv tham tau tej yam yuav ib nyuag dhau qhov khej ntawm nej cov uas nej yeej ib txwm ua ua, uas nej yeej tsis kam hloov lawm los zam lub txim pub, es nej ho muab coj mus xav thiab. Tsim nyog hloov, sawv daws yuav tau hloov. Txhob tos kom ib tug tawm ib tsab cai hais tias nej yuav tsum hloov tas tus. Koj xyuas hais tias tsim nyog hloov los txog koj ces koj hloov, txog kuv ces kuv hloov. Ib tug hloov, 10 tus hloov ces 100 tus hloov. Peb Hmoob mas peb nyiam nyiam sib caum, peb nyiam nyiam sib copy. Kuv pom koj ua kiag xwb ces kuv yeej copy right away li ntag. Yog qhov kuv nyiam na. Tus tod pom kuv ua xwb ces tus tod yeej copy kiag kuv li lawm no ces peb Hmoob mas peb nyiam nyiam sib copy li no. Es yog ib tug hloov ces ob tug hloov ces peb tug hloov ces 10 tus hloov, 10 tus hloov ces 100 tus hloov ces peb Hmoob yeej yuav tsum hloov tau xwb. Tab sis koj pheej tos kom kuv hloov, kuv pheej tos kom koj hloov ces tsis muaj leej twg hloov li no na. Es zoo siab ua tsaug rau txhua leej txhua tus uas nej tseem siv lub caij nyoog muaj nuj nqis rov qab los koom rau kuv kev tham pem no xwb. Nej leej twg ho muaj tej yam dab tsi zoo, kev tham pem kev qhuab ntuas, txhim kho Hmoob tej kab li kev cai no, tsis hais kab ploj kev tuag, kab mob kev nkeeg, kab tshoob kev kos, nej ho muaj lub tswv yim zoo, tsim nyog yuav kom Hmoob hloov li cas los nej ho muab tham tuaj rau peb mloog, lossis ho muab piav muab xa tuaj rau kuv tham rau peb sawv daws mloog. Es qhov twg tsim nyog ua los peb yuav tau ua, qhov tsis tsim nyog ua los peb yuav tau txhob ua thiab, es peb Hmoob thiaj li muaj txoj kev vam meej. Es zoo siab ua tsaug, thov kom peb sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, nyob nyab xeeb muaj ntsej liab muaj tshiab, tsis txhob muaj mob tsis txhob muaj nkeeg, es kom mus txog qhov twg los peb sib ntsib nyob lub ntsej liab muag tshiab, nyob ntsej muag luag ntxhi na. Es ua nej sawv daws tsaug, peb mam sib ntsib dua lwm niaj lwm zaus, nyob zoo nej sawv daws.